Sì Non lo so, bro Ma calmo, bro Lo stanno cercando, bro Eh sì, bro, tranquino Eh sì, bro, vai tra Ma questo è morto in partenza Sì, sì, a livello, sì, si splanta, splanta in 12 secondi Sì, sì, ma io sto fermo qua, mi fumo una sigaretta, anzi guarda, mi devo pure lo spumante la fa a mieti Sempre al numero uno Ma chi se ne frega che c***o Che c***o è questo, dai Vai, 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 vai a fa' il giro, bro Vai, super pube Sì, sì, fai pre-fire, tu, sì, fai pre-fire, al spara nel muro Pappo di minchia Sì, sì, alla casa Veloce, fast Ta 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 Io sento Ta ta